Jinoe ureuëng Aceh ka carông-carông. Deungon na media YouTube, maka hasil karya-karya ka jithée lé donya. Na seubagian ureuëng jicipta karya-karya pantôn, lagée cuntoh Dek Maria ngon Bang Beutong. Jinoe pantôn ureuëng nyan ka troh bak episod nyang keu-13. Deungon na media YouTube, lahé-lah seubagian ureuëng lom. Karya ureuëng nyan jitiru goyang ala India, dan bahkan gobnyan mirip that deungon Shah Rukh Khan. Nan gobnyan adalah Rahul Khan Aceh. Pasti mandum jitusoe soe Rahul Khan Aceh nyan, nyan kheueh Shah Rukh Khan Aceh. Dan deungon na media YouTube, lahé-lah karya-karya barô lom. Dan seubagian karya jih jicipta karya-karya puisi nyang saát nyoe puisi gobnyan ka jithée bansigom donya. Dan deungon na media YouTube lom, le that lahé peunyakét-peunyakét. Abéh saboh meugantoe saboh, gadôh peunyakét nyoe troh peunyakét laén.